Ukiuni makkunani atortorissaarutit ineriartoruttornerisa nalaanni aammattaaq nunatsinni aningaaseriviit atortorissaarutit ineriartornerinut malinnaapput. Siornatigut kiffartuusseriaatsit inummiit inummut ingerlasarsimagalugit ullumikkut atortorissaarutit inerisarneqarsimanerisa kingunerisaannik pisariaarussimapput. Allaat ilaatigut mobiilikkut toortaaginnarluni aningaasanik nuussisoqarsinnaanngorsimavoq imaluunniit atorniartoqarsinnaanngorsimavoq. Tamakku periarfissaalersimasut ilaat pillugit Grønlandsbankimi atuisunut siunnersorti Claus Terkelsen oqaluttuartipparput. Qanoq ungasinngitsukkut saqqummiuppagut periarfissat assigiinngitsut soorlu sullitassat nutaat tassa Grønlandsbankimut kontoqarnikuunngitsut, kontotaarniaraamik nammineq sullinneqarsinnaanerat, kontomik nutaamik sanarusukkaanni aamma periarfissanngorpoq. Taavalu atorniarnermi assigiinngitsut aamma periarfissat takkunnikuupput. Taavalu kortimik bestillissagaanni nammineq aamma bestillisinnaaneq, tassami nammineq pisarnissaq periarfissanngorpoq. Taavalu pinkode puigorsimagaanni tassami kodeq taava periarfissaqarpoq aamma nammineq piniarsinnaaneq netbank atorlugu immaqaluunniit mobilbanki. Taakkua ataasiakkaarlugu saqqummiutissuakka. Taakkua saqqummiunnerani peqqutaavoq sullissineq sukkanerulerniassammat. Soorlu akisinnaanerput sukkatsillugu assersuutigalugu ullormiit ullormut akineqarsinnaanngorlugit periarfissaqalernikuuvoq. Taavalu nammineq sukkanerusumik sullinneqarneq taamatut periarfissaavoq. Taava aamma periarfissaavoq ila netbank atorlugu atsiornissaq, tassa digital underskrift. Ukua sipaarneqassapput assersuutigalugu pappiliamik anillatsitsineq. Taavalu ukua aningaasartuutit assersuutigalugu faximik nassiussiniaraanni akileraqqaartarput sinerissamiittut. Allakkatigut nassiuttarpaat, taava immaqa sapaatip akunneri missaani utaqqineq pinngitsoortinneqassaaq. Tassa kikkulluunniit pisaarsinnaapput, pingaarpoq NemID-qarnissaq. Taanna atorlugu tamakkua periarfissat pineqarsinnaapput. Tassa nalinginnaasumik assersuutigalugu NemID-taaraanni bruger-ID-qartarpoq, tassa inuuik immaqaluunniit sunaasinnaavoq. Taava kodeq, taavalu kisitsiserarpassuit korteerannguamiittut. Taakku atorlugu iserluni periarfissaavoq makkua periarfissat nutaat atulernissaannut. Tassa soorunami internetsimut taanna atanissaq. Ja, internetsimut atanissaq. Kisianni qujanartumik kommuneqarfinni, kommunit allaffiini periarfissaq amerlanerpaani periarfissaqalernikuuvoq isersinnaaneq internettikkut. Tassa kikkulluunniit pisaarsinnaapput taava allaffeqarfinni isersinnaallutik. Grønlandsbankimi kontoqarsimanngikkaanni periarfissaavoq qinnuteqarsinnaaneq, tassani nammineq kontotaarusulluni maani. Taava pingaarpoq NemID-qarnissaq taanna eqqartoriarparput. Tassa imaappoq NemID atorlugu iseruit nalinginnarmik. Taava piumassavai ilinnut kinaassutsimik uppernarsaatit, assersuutigalugu kørekort immaqaluunniit passeq. Taava bopælsattesteq immaqaluunniit skatteopgørelse. Tassa taakku atorlugit qinnuteqarsinnaavutit kontotaarusukkuit. Assersuutigalugu allamik kontoqarsimaguit Danmarkimi immaqaluunniit nunami allami. Taava periarfissaqarputit sananissannut, netbankitsinnut immaqaluunniit Grønlandsbank hjemmesideanut iserluni. Tassa massakkut takutilerparput qanoq allamik kontoqarsimagaanni Grønlandsbankimi kontotaarniarneq qanoq iliortarnersoq. Nalinginnaasumik qarasaasiaq ikikkaanni. Taava internetsimut iseraanni. Taava adressertaani. Allanneqassavarput w-banken.gl. Taassuma ataani. Taanna qupperiarutsigu. Nuussaaq Grønlands Bank hjemmeside. Taava Kalaallit Nunaat erfalasaa toorussiuk kalaallisut allaqqalissapput. Taava taassuma ataani inuinnaat. Taanna qinerussiuk uatsinni atuisunngorit taanna tuussuat. Taanna toorukku periarfissaqarpoq ukua immernissaannut aamma NemID atorlugu ingerlaannaq sanasinnaalluni. Taanna tooraanni. Taava nalinginnaasumik una saqqummissoq NemID-mut isernermut periarfissaq. Tassani allaannassuatit inuuiit taavalu koodit. Inummut paasissutissat tamarmik immersuukkaanni taava nalinginnermik periarfissaqarpoq ullut marluk akinissatsinnut. Tassa ullut marluk ingerlanerani akineqarisuutit kontotarnerlutit immaqaluunniit tassami periarfissaanersoq. Tassa kontot suulluunniit? Ja, suulluunniit tassa assersuutigalugu budgetkonto, akiligassanik konto, taavalu lønkonto, tassa imaappoq nalinginnaasumik akiliut Dankortiliinniit. Tassa taakku taarniarnermut immersugassaq. Tassa nalinginnaasumik sianertoqarsinnaavoq, sianeraanni ingerlaannaq ikiorneqarsinnaapput soorlu 70 123 4-mut sianissuutit, taava sianeruit oqarlutillu ikioqqulaaraluarpunga uunga. Taava ikiorneqassuutit ingerlaannaq. Taava aamma sinerissamiit bankilinnut, Grønlands Bankilinni periarfissaqarpoq ornigulluni ikiorneqarnissaq. Tassa kikkulluunniit netbankitaarsinnaapput, taanna netbank imaappoq tassa akiliutitit atorsimagakkit assersuutigalugu pisiniarfinni taakkua marsersinnaavat qanga akiliinikuunerlutit, suut pisiarinikuunerlutit. Suut tamaasa atuinitit malinnaaffigisinnaavat netbankimi. Taava periarfissaavoq aningaasanik nuussineq meeqqannut, ilaquttannut, tassa kikkulluunniit kontuannut nuussisinnaavutit netbank atorlugu. Taava aamma periarfissaavoq, assersuutigalugu akiligassaqaraanni, husleje, nukissiorfiit, tele, sunaluunniit akiligassaq tassani aamma netbankikkut akilerneqarsinnaavoq. Ajornanngitsuararsuuvoq. Tassani aamma takuneqarsinnaavoq qaammammut akilertakkat suunersut malinnaavigisinnaavatit. Tamarmik tassani takuneqarsinnaapput. Atugaqarsimaguit aamma atukkat malinnaavigisinnaavatit. Tassa kikkulluunniit netbankimi ersitsisinnaavat, assersuutigalugu aappaqaruit aappat kontua, taava meeqqatit aamma kontui tamarmik netbankinni aqussinnaavatit, assersuutigalugu meeqqatit lommepengimik tunissagakkit immaqaluunniit akissarsiai marsissagukkit periarfissaavoq tassami takunissaanut. Ajornanngitsuararsuuvoq, una aallaqqaammut suut inissisimaneri aamma ilinniaqqaalaagassaaq kisianni imatut nalunarpallaanngilaq. Nalunanngilaq. Sungiussassaasimassuarmi. Ja, aasiit allatulli. Ja. Misilinngikkaanni tassami ilikkarneqarsinnaavoq kikkulluunniit. Malinnaavigineqarsinnaavoq sumiluunniit, assersuutigalugu aamma feriaraanni suut tamarmik takuneqarsinnaapput akiliutit. Aamma akiliinermut uppernarsaat periarfissaqarpoq anisinnissaanut assersuutigalugu inimi akiliinikuugami inimi takutikkiartussagukku, tassani periarfissaavoq aamma anisinnissaanut. Massakkut takutilerpara qanoq ajornanngitsulisumik allamik kontutaassaguit assersuutigalugu budgetkonto immaqaluunniit sipaarfimmik sanassaguit qanoq iliorsinnaanerit. Nalinginnaasumik netbankimi iseraanni talerpiata tungaanut qullerpaami allaqqavoq bestil produkter, tassa periarfissat assigiinngitsut. Taanna toorutsigu saqqummissapput periarfissat assigiinngitsut. Siullertut una kontomik sanassaguit, periarfissaq siulleq. Taanna toorukku saqqummissooq suut periarfissaanersut. Assersuutigalugu nutaamik kontutaassaguit, aajuna flexkontomik allaqqavoq, immaqaluunniit appalunnamik allaqqassaaq. Taava missingersuummik kortkonto, tassa imaappoq budgetkonto. Akiligassat akilertarnerannut kontomik sanatitsissaguit taanna aamma periarfissaaq. Taanna toorukku taava qanoq atsernissaanut periarfissaqarpoq. Assersuutigalugu budgetkontomik allaannarsinnaavara. Taava inniminniit toorukku sanassuutit. Taava 1 minutsuunik qaangiuppat piareersooq. Tassa taama ajornanngitsigu. Tassa periarfissat nutaat ukua nammineq sullinneq. Imatut sullissisut apereqqaarnagu nammineq sananissaq periarfissat nutaat tassa taannaavoq. Taava aamma periarfissat tulliat tassa nutaamik kortitaarniarneq. Taanna tullertut inissimavoq. Assersuutigalugu kortimik inniminniit, tassa kortimik nutaamik piniassagaanni. Taanna inniminniit tooraanni. Taava periarfissat aajuku assigiinngitsorpassuupput. Nalinginnaanerpaavoq akiliut. Tassa taanna sumiluunniit atorsinnaavoq Kalaallit Nunaanni. Pisiniarfinni, automatini. Periarfissaavoq nammineq piniarnissamut. Taava Danmarkimiikkaanni Danske Bankini aamma akiliut atorneqarsinnaavoq. Taava aamma periarfissat ilaat Mastercard debit, taanna sumiluunniit atorneqarsinnaavoq, assersuutigalugu tusassasimik pisissagaanni internettikkut qarasaasiaq atorlugu, tassa taanna aamma periarfissaavoq. Mastercard debit sumiluunniit atorneqarsinnaavoq internetsimi nunani allani, nunani allani feriarniaraanni. Taava aamma orsertarfinni assersuutigalugu sinerissani angalaaraanni aamma atorneqarsinnaavoq automatini. Tassa kortit assigiinngitsorpassuit tassani qinerneqarsinnaapput. Taava nammineq bestilertarpaat taava sapaatip akunneri missaanni ingerlasarpoq, adresserisamut nassiunneqartarput. Akiliut akeqanngilaq, taava kisianni Mastercard debit taassagaanni ukiumut 150-eqarpoq aningaasartuutaa. Una periarfissaq pingajuat atorniarsinnaaneq. Taanna aamma ajornanngitsupilussuuvoq. Atorniassagaanni tassami piumasaqaataasarpoq akissarsiat allagartaat kingulliit pingasut ilanngunnissaat taavalu skattimut ukiumoortumik nalunaarut qanoq iserteqarnikuunerluni takussutissaq nalunaarut. Taakku atoraanni pigigaanni ingerlaannaq qinnuteqartoqarsinnaavoq. Taava akissutit sissagaanni nalinginnaasumik ullut ataaseq marluk ingerlasinnaasarpoq. Takutilaarsinnaavoq qanoq ittarnersut. Taamatut iseraanni una pingajuattut periarfissaq taarsigassarsinermut akitsornermullu qinnuteqarit, taanna qinnuteqarsinnaavoq. Qinnuteqarit taanna tooraanni taava periarfissat assigiinngitsut aajuku tallimat. Tassa imaappoq kreditsi imatut minusersinnaanermut qinnuteqarneq, angallammut taarsigassarsiniarneq, biilinut taarsigassarsiniarneq, ineqarnermut taarsigassarsiniarneq, immaqaluunniit privatlåni, tassa nammineq aalajangissavaa sumut atorniarnerlugit. Taanna periarfissaq tooraanni qupperneq tulliani saqqummissooq qanoq angitigisumik taarsigassarsineqarsinnaanersut. Ukua Muusimik atorlugu qanoq angitigisumik qinnuteqassagaanni nikisittaqattaarsinnaavoq. Assersuutigalugu 30.000-inik atorniaruma kisitsissooq qaammammut qasseertassanerlunga. Nå, tassa ingerlaannaq takusinnaapput, taakku. Tassa ingerlaannaq takuneqarsinnaapput qaammammut qasseertarusunnerluni. Nalinginnaasumik ullup 14-ersiaqaraanni tassa una qaammammut akiliutigisartagussap affaa. Taamatut inissinneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu ukiut marluk akilersuissaguma taava qaammammut 1500-mik akiliisassuunga. Ullup 14 750. 30.000 atorniarlugit. 30.000 atorniaraanni. Tassa nammineq aalajangersinnaavoq qanoq sukkatigisumik akilersuiniarnerluni. Taavalu qanoq annertutigisumik atorniarnerluni. Uku ernianut tunngasut tassa taakkuuginnarput. Tassa nalinginnaasumik taakkuuginnarput. Tassani takuneqarsinnaapput erniat qanoq annertutiginersut. Tamarmik aningaasartuutai kiseriissuai, qaammammut qasseertassanerluni kiseriissuai. Taava qaqugu naammassissanersut aamma tassani takuneqarsinnaapput. Qanoq nalinginnaasumik paasiniarukku akuerisaanerlu, qanoq sivisutigisumik utaqqisarpit taava? Tassa nalinginnaasumik ullut marluk, amerlanerpaamik ullut marluk utaqqisarput. Taanna periarfissaq tooraanni, tullia tooraanni taava siunertaa allanneqarsinnaavoq piumagaanni. Aamma piumagaanni allannginnarsinnaavoq. Taava aningaassuminngaanniit nusunneqartassanersut, tassa taarsersuinermi suna konto atorneqarsinnaanersoq taanna qinerneqarsinnaavoq. Taava aningaassumik ikiumaarnersut aamma taanna atussagaanni qinerneqarsinnaavoq sumut ikissanersut. Tassani skattimut pingaarpoq, skattimut uppernarsaat ilanngunnissaa. Tassani periarfissaq nuisarpoq. Skattimut ukiumoortumik nalunaaqutaq ilanngunnissaa. Fiiliutigigaanni, computerimi toqqorsimagaanni, ilanngunneqarsinnaavoq. Taava akkiullugu taamatut ilillugu. Una ataqqilaareerlugu. Taava akissarsiat allagartaat kingulliit pingasut aamma ikkunneqassapput taamatulli. Tassa aamma soorlu pappiliaannanngorlugu pigisimagaanni soorlu mobiilimi assileriarlugit assinngorlugu aamma ikkunneqarsinnaapput taava. Tassa sunaluunniit ikkunneqarsinnaapput, assit annerusumik aamma ajornanngitsumik ikkunneqarsinnaapput. Taava aamma Wordit, tassami fiilit ukua nalinginnaasut, assit, PDF-fiilit, taakku tamarmik atorneqarsinnaapput. Taava ikkukkussigit ingerlaannaq uagut takusinnaavugut ajornanngitsumik. Annerusumik sinerissamiittut atorlualereernikuuaat aamma ukua utaqqinermut assersuutigalugu pappilianik anillatsitsineq, akissarsiat allagartaat nassiunniarneranut utaqqisinnaaneq taanna sivikillingaatsiarpoq. Aamma sullissineq sukkatsinngaatsiarpoq taamatut annerusumik sinerissamiittunut. Massakkut takutilaarsinnaavara periarfissat ilaat, assersuutigalugu mobiilikkut konto takusinnaaneranut periarfissaq. Taamatulli mobiilikkut, mobiileqaraanni assersuutigalugu iPhone immaqaluunniit assigisaannilluunniit tassa periarfissaavoq mobiilikkut kontonik malinnaavigisarnissaa imaluunniit aamma taamatut periarfissat takuteriikkakka assinganik periarfissaqarama aamma mobiilikkut. Taamaalilluni qarasaasiaq atornagu mobiilikkut konto aqussinnaanera, qinnuteqarsinnaanera, tamarmik aamma periarfissat tassaniipput. Nalinginnaasumik mobilbankitaarniaraanni, netbankimik iseraanni, ukua isersimanerit kingulliit taanna tooraanni mobilbankera. Taanna tooraanni tassa siullermeerluni sanassooq PIN-kodemik, tassa kisitsisit sisamat nammineq aalajangigassat. Taanna ikkukkaanni taava periarfissaqalertarpoq mobilbankimut isernissaq. Tassa nalinginnaasumik mobilbankimut iseraanni kode toortaraanni una qupperneq siullermi saqqummissooq qanoq sorusunnerluni. Tassa iPhone, aana iPhone-imi. iPhone-imi takuneqarsinnaavoq qanoq isikkoqarnersoq. Aningaasanik nuussissagaanni, regninginik akiliissagaanni, aningaasanik qinnuteqassagaanni ersippoq tamarmik. Kortimik bestillissagaanni aamma ersippoq. Aamma tassani takuneqarsinnaavoq automati sorleq qaninnerpaaq sumiinnersoq. Taava aamma sullittappit allaffigisinnaavoq aamma tassanngaanniit. Sullissisoq. Rådgiver. Ja, rådgiver. Aningaasanik nuussissagaanni qullerpaaq tooraanni taava periarfissaavoq nammineq kontomik, assersuutigalugu business-kontomik nuussissaguma siullertut toqqassuara, taava allamik nuussissaguma aamma ataaniittoq periarfissituussuara. Ajornanngitsuararsuuvoq kode kontonummeri toortaraanni ersittarpoq. Tassa kisianni soorunami tassa piumasaqaataaginnarpoq ila internetsimut tassasoq. Mobil. Tassa piumasaqaataaginnarpoq internetteqarnissaa. Mobil. Taava aamma periarfissat ilaat tassa atorniarsinnaaneq taanna tooraanni. Taava qanoq annertutigisumik atorniaraanni allakkaanni. Taava uani allaqqapput, tassa imaappoq akissarsiallagartaa kingulliit pingasut ilanngutissuatit, taava skatteopgørelse, tassa skattimik ukiumoortumik nalunaarut. 30.000 ikkuppara, qupperneq tullia toorukku, atorusuppunga taanna toorukku. Taava tassa taamatulli periarfissaq assersuutigalugu ukiut marluk akilersorusuppara. Taava kisissavaa qaammammut qasseertarusunnerluni. Taava maanna qasseertariaqassanerluni ila. Ja. Ja. Taava qupperneq tullia tooraanni, taava tassani takuneqarsinnaavoq aningaasartuut sunaanersut, atugassaq qanoq annertutiginera, ukiut qassit aningaasartuutillu. Qupperneq tullia tooraanni taava suminngaanniit akilerneqarsinnaanersoq qinerneqassooq. Tassa nalinginnaasumik konto toorpara. Taava illumi inuit qassit, meeqqat qassit, sumut suuteqarnerlutik tamarmik ikkussorsinnaapput piumagaanni. Qupperneq tullia tooraanni, ansøg nu tooraanni tassa imaappoq ingerlaannaq sullissisumut bankrådgiverimut nassiunneqassaaq. Taava misissortarparput. Ajornanngitsuararsuuvoq.